Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat kalam saudara assalamualaikum sahabat firman ana la baca hai di dalam Al-Quran ada basu inna katabu sehingga akhirnya buasipan sangat cilaka pada tamu takapuai kado padu takapu aja sombong biasa rupa jo kalau dipakai sifat dan dua segala ibadat pahala nyuampo pahala ditolak tidak diterima takapu aja sombong jo kalau dipakai segala ibadat pahala tak sampai pahala ditolak jatuh kangare madam puasa rugo dan sangat sulit anta ko kababali hujan kalangi anta ko tarapu ngapa tu dilau anta ko ado untuk tasapi ke dalam lubang jarum pijai tengah pulau kari coba mengatukan awak bagaimana niki mengatukan bagaimana tio mini tetapi magarega bisa pada bukit dari kata dari jogawi ko ota nola kadang apa obat dilawi mengatukan awak orang kayu la cuku mana dua kadang bila baik pipi ame jepera Allah basuh bisupi sampai lali jadi tukar rumpi kilo 5 inci sapi jorajui tinggal kadang daripada parui obat ini
Bahasa beradun sana Ibu samintaro dia mulai iyo samintaro kami Adi dalam dehla ba usaho dan milallah Allah iya laba usaho lai nyoba nah lagi mukoba samo iyo basa balatolan buwe saku tiko di akhir la pengajian la kadi jawab bertanya nande bukil ada nyotanyo buwe sami intaro nilai kami Allah kesempatan Allah dekarano nilai penting nilai penting Allah desana la kalinan din la bidang Allah de anala kamu la de agamu la de Islam oleh Allah kamu kita dengan suruh la de la takkan la de kan la ado la di dalamno ayo tangan la padona la kito la kamana la jalan la de kana sajo la bagi umat la na Islam nana ado di dunia nangko Kita lah dipakaikan dengan lebar samu-samu dengan lada bismillah nana mulu para kamu supaya nak dapat berkahnya lah dekat kita basamu Ambiya kita nana mandang awal kami nana membaca lada bunyinya kami lada berdua lebar lah karo diri lah pengajian kami baca lada kan lainnya kita lada berdiri kasamohnya Dijan diri lah patoran mulu katu kita Saudara ya biwani La ilaha illallah Ahmadiyati dijadikan cermin langit hijau bumi Pemandang si Arif majulah di sini Oh mali alam memandang diri Dia mali diri di dalam diri Ado hakikilai ado lama jasi dipandang dan lagi batin terkasih di dalam nana batin rahasia tersembunyi Kalau si Arif bijak memandang Oh dari nana aso Inyo pada bilang Disimpan samonyo disatukan pandang Oh ma'ana kulima Tampilannya hilang Manolah Tuhan nan bijaksana Pandanglah buah Dan di dalam bijo Laikanlah diri siapa nan punya Dari mana bana asal mulanya Lalikan mano pulo Lalitang puatang kainyo Itu hadapan tanam musim pada bilo Lalikan kumarusin Lalikan lumagito Sama so
La indah baru kalau lagi kaku lada indah teraso bagiku banyak sifatnya Tuhan bukan di luar bukan di dalam bukan baru ai putih jo hitam lagi itu kita rasalah kalau dipandang ala orang yang oh pandang tak sampai kepada Tuhan dihampirkan mati sesela jalan jangan itu ai kita sekarang disatukan tali katampe berpegang supaya ngataku halal wujud tiada nanti mana ego kalau tarabah Aku belum tarang begitu jalannya deka pada guru lai cubur latanya Ladakan jalan Lada banyak simpangnya janji kau sampai Lada ajal ku tiba mengucap layu kulima kau indah Allah biasa Mana la iyo kulima Kamano la iyo kulangnya adapun makna kulima Tuhan Ka ate ay ka ambun jantan Karambun jantan Nanyo kalau la iyo ka bawa kakasih la iyo nyobula mana layo kulima maliputinyo ala Maliputinyo tubuh ay nyawa jobatan kalau dipandang ay orang nan ay orang nan wija hilang layo dinimato di hati la iyo nyo tampan separuh nol la iyo nyo dumpo mahangko la iyo bajaja separuh nol nyo buto iyo mangko manampak separuh nol lumpuh oleh mangko bajaja Mangko bajaja Karono la iyo nyomati Lai mangko la iyo bagara Ando la iyo alamat Parahu la iyo batula Angola gontai anai ala ombak Batul hawadisi ay paham talata
de Tuhan sifat de Allah batin de insan Delai sifat de Allah sifat de Allah batin de insan Delai jadi rasulnya lah jadi rasulnya soal pengajian Ai kok lebih dari itu lebih dari itu Gila penyuruhan Telepon tolanya Ayat bila pada ai karate balibe juru tulislah majalah Ada ombak lah pulang Kapadon lautan Ngalajokalah lawi dijadikan sampai Assalamualaikumnya Oleh indahkan karang begitu bana Di dalam pengajian Dalam pengajian Oh agama Islam sabana nyobana Sabana-bana kita mempaham begitu nyobana Itu bana dalam pengajian dalam pengajian Di Islam ulia ambiya Orang punya paham tak orang nan hampir Iyo kepada Tuhan iyo hampir lenan dari Oh dengan tadi derang tuangan iyo sekadar ladanya itu di malam kini kami kabarkan Kona dua etenyo kaji tapasoi jalan guru gak dalam iyo ahai dan sahabat Oh lagi ditolanan lah saudara dari soal iyo pengajian Sekian dahulu kami baca sekian iyo mana dulu Dari kami iyo nambadu Rio topanyo la tinggalan iyo nan sadangai bakaranyo Onde nalai kini nandelati Bode kami le akan puluh masuknya maklum yo rekanlah denyo kami kini manantiyo nanti jo Oh nanti de jawaban banyo sana denan cako Tadi nalai yo bana ubah orang mananti yo todi ni jalan rayu danyo nani yo ayo kahala sona lama maka abang katalingo Oh mere iyo na jobe ayo de nalai balu mejunya to Eko sopir iyo ay nan mahambao iyo ay antah nan lasiapo Oh de nalai anta orang janta Onelayo antah rang tino Oh memang de kambang kampi baru tolanan la saudara iyo man nantiyo de jawaban dari kami iyo ay nan badu Sebelum menilai diri kami akan menjawab de jodanyo Terlebih ayo dahulu iyo ay maaf lah di pintu Susul dari nasabulu Sabalengan iyo joka palo Didutakan iyo dekapalo Dihujamkan lutri ordenan do Dipatahi orang Minangkabau Karena doban ayo debasu Ko indah iyo nalla dibari Makan pai kami badu Ko indah iyo nan padolaku Panabangan kami ko nyotibo Ko indah iyo la padoki Yang siyo sandita taka ay debae ko Indah denala di awal kalam Lata iyo baramulo Ko indah denala di huruf kapat Talata
denala la isinyo ko inda la dini tantang pa ele denala piil ko tasadiyo Mari iyo mola izin o kadiri kami nambadu iyo dengan la bismillah o kami lai menjawab bertanya manurwenan iyo pengajian lai kami namiyo terima kalau dikaji perkara tubuh iyo enak kasananku wanan iyo enak salapan bakato guru yo guru tuwo nanampe iyo la di luar iyo tadi dun sana atanyo bakuli iyo nanda dagiang ure saratu jotulanganyo ditantang iyo cahayo nyo iyo dun sana de pareso cahayo iyo denyo tuli ba apo banala ruponyo cahayo iyo la jo dagyang jo cahayo iyo la jo ure sarato canayo tulang ba apo de banayo la romonyo iko iyo panjawaban oh dari kami nambadu aku cahayo iyo denyo kuli mulo yo para tamu yaitu memang denyo putih jarania iyo samparono apo iyo nalaru ponyo iyo dia teyo dunia nangko yaitu putih lah de jaharane saparati camin di dunia nangko cahayo yo denang imilang cahayo nyo aku cahayo denyo daging oh daya dekan bulu ya itu saparati denyo merah oh dedalaya kadang rono nyo iyo adenan batimbago iyo lagi di dunia nangko iyo begitu cahayonyo adenan dagang kita nangko cahayo iyo denyo ure danga yo dekan pulo yaitu memanglah denyo kunia jarania iyo jarani hanyo iyo begitulah cahayonyo iyo akan la sudaro iyo bana sadali yanado ditu begitu cahayo nani yo denyo tula yaitu denan denyo hitam iyo deyakan larononyo iyo saparati denyo kalam iyo badi luar musaji nangko denalai tatumua de pandangan bilenya banio di mato gitu begitulah panala de ruhukonyo akan yo denan la sudaro kiro neba itu iyo dijawab denyo tanyo denalai ampe de tolan tanyo la ampe nan pulo malla jawabinyo iyo indah yo de bahala biar memang bakurang tidak pulo denalai alanan la kosan narikan kami malainan batanyo kandalanan iyo dibayar kontan iyo hutang yo de nanti bo ini adalah tiba pulo de masonyo masola de kami iyo bado tentu kami akne kabatanyo pulo atanyo kang ganti basila jo baso tantu kande tola nula gamponyo ati tantang tubuh juwo akan kami tanyo na akan yang salubu ibarai manimbo ati tantang tubuh juwo sana akan ala kami tanyo simakan bana sekarang nangko kulinan lajo dagyang ure tulangnya andi tantang lapa
bagaimana pula Faedah lanyo tulang bagaimana pula apa edalanyo urip panyatukan pula bagaimana bana faedah diri kita sama solat sembahyang waktu limo apa bana faedahnya sana de Muhammad diri kita tolong delaja wala sepanjang tanyo di pasang tanyo irama sero ajo irama lana kasih tiuran naga melo irang tang ay namu panjang tantukan bala cilo cilo nilai elo nala dia pun talai sakadar kana baguno lian bialai nyo sajo lainan nilo kilo sajo kini di cali api nonton nganti nggak indah sabarabo nanti malam kini lainan candu labari sajo ay hatau lainan tare tare iyo wainan tinggal nangko alabari malanyo taku apapun kasih dalam dado Ite candula silawa edulangan nanti nggak di malam nangko kini jo iramah minah jo iramah la urang minang kasabata jo duo nantalita kalalai lalai nan bakaja manjalang junjung nan bakaja manjalang junjung Pawilita pitita sampai di madudu Sinan pamano Madudu sinan pamano Malanganyo nasib nan tanggung kan nan tanggung kan Sajayo mande Allah tiado Allah tiado apalai pinjalan soal si ayati Osanan hati nan tinggal kurang banjai nan josi awak manjai coba nang salah awak tak tumpang yo di nang nan talita kalalai lalai nan bakaja manjalang junjung nan bakaja manjalang junjung Barulita badalalita di madudu wasinan pamanu di madudu sinan bamano anang ketalu tak kunjung balai pinjalan soal balabo kanta si aji asana hati nan tinggal Urang manjai nan josi koci awak manjai coba nang salah orang badini nanjun nagadi kawan badini jojan dosewa Kacimpong pamen nan mandi aku cika pamen dan kato om napita ka pati bila panyudahi kato kato Andelan ni ko na gara-gara nandi akhir la de curi to Allah simak la de karbana iyo di kami da bado Andelan kami la de panala jatuh nandi la muko la de pasamo bila yo sai na tu la ba
itu salah terima. Kapulau kaan so duo. Bagurau kita lah bagurau. Naruko kawan di so